Shalom Israel, Mosa in Christ bless. Mina officer Ezra, Jayu af officer Obaya, Wobuan tekst uit a Bijbel. Je jere de Christens ma etak de lob Gado. Polu kusana lobif Gado. Leesi? Dat boek voor in Johannes hoofdstuk 5 en vers 3. Ik als disi de da lobby voor Gado. Dat we horen dem commanderen voor hem. En dem commanderen voor hem door de hebigiwi. En si dis na a lobif Gado, hoor de wet voor Gado. En de commanderif Gado no hebi. Kolu gosa Gado tak baka esi loben zijn. Dat boek voor Johannes hoofdstuk 14 vers 21. Dat soma disi abi me commanderen. En na hoor dem. Ade dat soma disi lobby me. Yeshi? Dus if you hoor Gado commanderi, dat you lob Gado. Maar if you ne hoor en commanderi, dat fa yo taki lob Gado. Na le voor een vrouw sa tak alobe man, maar vrouw ne do next gi eman. Ane bor gi eman, ane waskroos gi eman. Dat fa yo taki lobi man. Leesi? En misa lobby hem. En misa sorry beschreven naar hem. Yeshi, if you lob Gado, Gado osoren schreef